Llapa ruwaykuna, los quehaceres. Mama Julia wallpa chupita qarinman qarachkan. La señora Julia sirviendo caldo de gallina a su esposo. Aychasapatam qarinman qarachkan. Está sirviendo con bastante carne a su esposo. Wallpa chupita mikuykuspam yantaq rinqaku. Comiendo el caldo de gallina, irán a hacer leña. Amancio yantayta qallarin. Amancio inicia a hacer leña. Tanta ruwananpaqmi yantachkan. Está haciendo leña para fabricar pan. Chay tantatam wakcha wawakunaman aypunqa. Esos panes repartirá a los niños pobres. Mama Julia tantata ruwachkan. La señora Julia haciendo pan. Imaymana tantakunatam ruwachkan. Está haciendo todo tipo de pan. Tantaqa cebada kutawan runtuyuq ruwasqam. El pan es hecho con harina de cebada y huevo. Wakin tantam miski miski. Algunos panes son muy dulces. Wawakunam miski tantataqa mikunqa. Los niños son los que comerán los panes dulces. Yaku timpuwanmi tantataqa mikunchik. Con agua hervida se come el pan. Amanciopa qaqa wasin. La casa de roca de Amancio. Mana qullqin kaptinmi qaqa machaypi wasita ruwan. Al no tener dinero, hizo casa en la cueva de la roca. Achka wasitam qaqa machaypi ruwarun. Hizo varias casas en la cueva de la roca. Hukninmi warmi churin puñunanpaq. Uno de ellos es para que duerma su hija. Wakinñataqmi kikin puñunanpaq yanukuna wasipaqwan. Los demás es para que él mismo duerma y para su cocina. Allqunpaqpas uña machaychapim wasinta ruwarun. Hasta para su perro hizo su casa en la cueva pequeña de la roca. Mama Esperanza chalata qipichkan. Doña Esperanza cargando chala. Chala se conoce en la serranía a la panca del maíz o al tallo del maíz. Wakankunapaqmi chalataqa qipichkan. La chala está cargando para sus vacas. Chalawanmi wakankuna wira wirallaña. Con la chala sus vacas son muy gordas. Quwinpas chalataqa mikunmi. Sus cuyes también comen chala. Mama Aliku waytata hatuchkan. Doña Alicia vendiendo flores. Kikin tarpusqan waytakunatam hatuchkan. Las flores que ella misma sembró está vendiendo.